Guys, tadi saya udah coba ini yang dari tadi saya bawaannya kamera, dan tadi saya yang unboxing ini sudah saya coba. Yang ini saya coba di sini, ternyata udah ada dayanya, full. Jadi saya beli langsung full ininya, baterainya, jadi nggak perlu dicas lagi. Oke, jadi emang benar-benar original, jadi udah ada dayanya. Oke, ini bungkusnya. Oke guys, sekian saja. Jadi saya beli baterainya sudah yang original. Nah, seperti ini bungkusnya, jadi jangan keliru. Nah, seperti ini, dan ada stikernya hologram. Ini ya, ada stikernya, ada buku manualnya juga. Nah, seperti itu, dan full, terisi full. Ya, ini baterainya, ini udah isinya full ternyata, nggak harus diisi lagi. Oke, itu saja guys. Jadi ini yang baterai bawaan dari kamera saya SX60HS, dan ini yang baru saya beli. Jadi dan udah ada dayanya. Oke guys, begitu saja. Itu sekian saja dari saya, dari PR channel. Kalau tidak suka tinggal di dislike aja, kalau suka monggo di like dan di subscribe. Bye.